Bueno, hoy les voy a enseñar a cómo bajar Vibes. Van a ir a la página esta que les estoy dejando en el Discord. Es muy fácil, van a la página, esa página los va a redirigir a esta. Y bueno, acá se bajan la opción que se les haga más cómoda. Si tienen Windows, se bajan Windows. Si tienen Mac, Mac. Y bueno. Una vez instalado, vamos a proceder a abrir el Vibes. Y les va a venir con estos sonidos ya, por default. Bueno, ustedes pueden usar estos sonidos, pero en caso de que quieran personalizarlos, van a, bueno, a bajar lo que yo les dejé en, en el Discord. Van a bajar si quieren personalizar o agregar sonidos personalizados. Bueno, una vez que descarguen este archivo, lo van a extraer y bueno, vamos a tocar acá en la flechita esta. Le vamos a dar clic derecho en el símbolo de Matchbase. Le vamos a dar a Custom Folder. En Custom Folder van a pegar el sonido personalizado que ustedes hayan encontrado acá, por ejemplo. Acá vamos a probar. Bueno, acá como ven, vienen con muchos sonidos. Después voy a estar agregando más igualmente. Y vamos a la carpeta de Match Vibes, .folder. Y vamos a pegar, por ejemplo, este. Lo pegamos, cerramos, cerramos y cerramos el Match Vibes. Voy a cerrar el administrador de tareas. Cierre el todo. Listo. Y vamos a buscar Match Vibes. Y acá tenemos el sonido. Bueno, eso sería todo.